Abagirango ntoigwanaine? Igo. Igo rero ntagete mbasabe baria mwensi mwache koi chibursary forms iga iga. Kaba genuine, tobasa kobogoria eform, ekiagera gokobogoria eform nabo tokonyetiga nonya ekero kwanyebogoiri onye totoeti information eria y'ekemaene. Eround eye mpaka nonya ne chisukuru ngoaka tore esimi tomanye ng'aki omwana oyio ng'aki are, naakanete school fees agakora? Ee gose yaya. Egento ki'omwene, mwana onde bwensi, inwe momanyete buna ntomoachire bw'isato, ntomoachire bw'isano, ta ntokonya ntokonyara komokonya. Goetera omwe mwensi oino, goetera eadministrator yane, goetera echief yaino nonya babere threatened. Chief nare iga abori? Eh, chief bono, chief korwa bagoswa, chief moobwa kora egasi, mogwancha bakore egasi? Gose na abana baino? Bakore egasi. Ng'a oo mbakonyara gokora na simba, bono onye bagokora na simba ing'o barakore nere? Mbagokora na mwa-MCA, mbagokora na mojumbe, omojumbe ere nabo bagokora nere nonya na omo-MCA, lakini ebinto mbire ororo lasima tokore inche ne chichief, na abasikari, na abananchi, nari toragenderere kogenderera eserekari yaito gochia motwe. Mong'anchire abanto baminto, tiga ngori eh, sublocation ki eye tobwate? Amakara, abanto b'amakara kai bare? Sublocation y'amakara. Mbuya mono. Boige, sublocation ya Boige. That's very good. Eh, sublocation ya Kiawari. Mbaiyo nabake bari. Botabori, sublocation ya Botabori. Ke, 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 ke. Ninu muri iga? Aba nabanto bakoresa Vincent na Felix na Nyamondo, Nyamondo Kaibari. Eno aye ninu mwacha, mwacha. Munianku. Sublocation ya Munianku. Eh, nabake bari. Ntaete mbasabe. It's too far. Lakini I hope naki ekero naye ngoteba, I hope naye abanto ba CHP ne chi chief mbatokonyete gotonyorera abanto korwa ororo. Iga egento ntaete abanto baminto, ng'oora, rero mwaigwa ebasari, mwaichori, chibagi chiria mwateba, mwaigwa bagoteba ng'a ntoe abana chibagi esukuru. Mwaigwete egento eke?